Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian aturan atau adab-adab masuk ke kakus atau WC. Nah, jadi adab atau aturan masuk WC. Di dalam hadis Salman Al-Farisi nggih ditanya oleh orang kafir, nggih ujar orang kepada Salman Al-Farisi, allamakum nabiyukum kulla syai'in hattal khira'ah. Allamakum melajari akan bubuhan kamu, bubuhan orang Islam nih. Nabiyukum oleh nabi kamu, yakni Nabi Muhammad. Kulla syai'in, akan apa jua sesuatu. Hatal khira'ah, sampai-sampai Nabi Muhammad itu melajari kebubuhan ikam itu al khira'ah. Khira'ah itu artinya adab-adab ke WC. Khira'ah itu artinya al-qu'ud liqada'il hajat, duduk untuk kada hajat. Jadi ujar Salman Al-Farisi, faqala ajar, dasar bujur. Nah, ini kita alhamdulillah bersyukur, kita orang beriman, orang Islam, kita diisi nabi kita Nabi Muhammad. Inggi nabi kita masya Allah bukan melajari sembahyang, melajari bahaji, melajari puasa, melajari bakti lawan kuitan, melajari sampai-sampai melajari masuk WC aja dilajari. Tidak ada agama yang paling lengkap aturannya, ajarannya kecuali agama Islam. Bahkan ada orang Kristen, orang Nasrani masuk Islam gara-gara mendengar atau mempelajari aturan-aturan Islam masuk WC. Dinta hibat agama Islam nih masya Allah. Jangan sembahyang masuk ke jamban ke WC aja dilajari. Inilah keistimewaan agama kita, inilah syafaqah kasih sayangnya Nabi kita kepada umatnya. Mudahan kita kawa mengamalkan, amin. WC nggih, itu kalau kita lihat ada kriteria tuh nang bagus. Kriteria WC nang paling bagus itu ada 3. Nomor 1, WC yang paling bagus itu yang pertama la yura syahsuka, jangan dilihat bentuk awak kita. Itu WC yang paling bagus. Kita bahari nggih di irah hulu sungai sana. Wayah ini kita bersyukur cuma kisah bahari aja itu punya musim kemarau. Bahira tuh membawa linggis, membawa parang cingkok, membawa parang panjang, nggih lawan gayung. Kena kemanakah ke belakang rumah dihiga pohon rumbia, pohon sagu, pohon payak, ditabuk kena betakai gitu nah. Gitu tak. Kebanyakan yang ditabuk ya nang ketabuk arwah bahari. Pasa biasa pulang menutupi. Nggih kadinget lagi. Munyam benih tumbuh bisa di salah-salah benih di tanah-tanah bangkang. Kelihatan kepala mencungul. Aja orang bahira mulai jauh. Itu bahari. Kita punya musim dalam, musim banyu betanjak bejokong kemana, ke Padang Ilong. Tahu juga di Ilong apa ngarannya Ilong bahasa Indonesianya Pak? Kucing gondok. Nah, di data. Jadi batakai di ujung jukong.
di sasala ilong datang orang memasang lukah walot tahajud orang paksa ampun maaf jar kada melihat jar paksa orang bejauh minta cucu kayak lukah orang kanaan umpannya ada itu bahari wah ini bersyukur apanya yang bersyukurnya wayah ini ya wisi bagus baik wisi di masjid di langgar di rumah alhamdulillah bersyukur benar. Nah paling pasan nang wisi di rumah nih nah pegerang anu bujur menyunduk menguncinya benu kulir mah mengunci gitu nah entah takutan rabah di wisi saurangan kah nggih jadi jangan kade disunduk jangan kade dikunci karena anak menunjul ya kala nah dinta jadi anu sama itu barangkali ulun senang wisi di batang sungai itu dindingnya tinggi dinta nya ada jo wisi di pinggir sungai itu inggan beruku tuh ketahuan duduk mencongkong tuh ketahuan nah itu kurang langkar wisinya kurang langkar yang kada langkar lagi bahiranya itu bahira di ujung batang sungai muha ditukupi burit kelihatan rupanya supan tuh di muha ya kada di burit dinta ya nang kelutuk lalu tuh umbak burit dinta siapa merasa di pinggir sungai dinta tuh cuma bahari punya masih ada begitu nah dinta jadi nomor 1 kriteria WC jangan kelihatan juzu awak kita itu wisi yang paling bagus ya nang ibaat ya nang tasatur nang istitar bedinding bejauh tuh ya tak supaya jangan dilihat. 1 nomor 2 yang kedua WC yang bagus itu la yusma sautun minho jangan didengar bunyi daripada orang nang kada hajat jangan didengar bunyi kita terkadang WC itu parak dapur padu juruk apakah sambatannya kada tajulan nggih nah padu itu biasanya makan sedangkan WC parak padu parak dapur anu munya bahira apalagi bakantut anu mun kawa buka apa ngarannya tuh buka keran menyamar-nyamari tahu juga menyamar-nyamari disamar-samari dibuka keran jadi itu nah jadi bunyi kita bahajen tuh kada maras orang makan di padu bunyi nang menterutup melitup itu bakantut nyaring ada kegampangan mentang-mentang ada mikrofon on baterai 2 biji itu nyaring bakantut gitu, jadi buka keran itu nang langkar itu dinding WC rapat itu nang langkar jadi usahakan la yusma sautun minhu bakami kedengaran di sebelah rupanya di atas tuh kada rapat juga nya gitu ya nang ucap nang di sebelah hangit ujar rupanya bakami itu mendisir sako nah dinta punya buka keran nih supaya menyamar-nyamari itu nang langkar. Kemudian yang ketiga WC yang bagus wala yusham rihun minhu jangan dicium bau daripada orang qada hajat dinta di kitab Ihya itu Imam Ghazali orang bahari itu kan kada ada WC kalau jadi qada hajat tuh keluar mencari kumpai rumput pulanion ya rumput pulanion itu yang mempunyai harum barangkali kalau kita di kampung nang harum itu pandan kah jadi bahira tuh dihiga pandan
cucuk pandannya nyaman bener. Subur pupuknya harat gitu. Lain pupuk sapi lain. Nah itu tak harum. Kalau wayah kita ini kada lagi nang keluar sudah ada WC. Nah cuman nang langkar itu di dalam WC itu ada pengharum ruangan, pengharum WC-nya tuh. Nah ada rajin nang begantong-gantong rajin. Nah pengaruhnya tak Stella kah? Stella kapur barus nang berwarna-warni gitu tak. Jadi harum minta berangai menyamar-nyamari lawan bahira itu juga punya sudah tak keluar di kuboi. Jangan dinikmati, jangan dinikmati sampai tontong. Itu tak. Nah, dinta telah ampun maaf nih kisah hari ini kisah WC. Kisah WC. Nabi Muhammad pun melajari sama ini. Allamakum nabiyukum kulla syai'in hatal khiraah. Inilah kita untung diisi agama Islam, diisi Nabi Muhammad. Jangan sembahyang masuk WC aja dilajari kan itu tak. Rasa anum kita subuh nih insyaallah. Rasa anum kan rasa kekanakan enggak? Dilajari basuh bahira itu kan kekanakan rajin. Itu tak. Nomor 1. Yang pertama sunat mendahulukan masuk dengan kaki kiri. Jadi masuk WC itu batis kiri. Sekalipun kada bahira, sekalipun kada bakami. Nggih, nah apakah entah beta tapas kah? Entah ada yang diambil kah? Nah entah masuk batis kiri dan keluar dengan kaki kanan. Berarti papalingan masuk masjid. Kalau masjid masuk batis kanan, keluar masjid kiri. Karena masjid ini rumah Allah. Rumah Allah, Baitullah, rumah Allah. Adapun WC itu Baitul Khala. Ujar Imam At-Tirmizi, Al-Khala ismun min asma'is syayatin. Khala itu adalah nama daripada nama syaitan. Berarti Baitul Khala berarti rumah syaitan. Cocok karena doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Madinta. Nya padang najis tuh napa? Padang najis. Jadi rumah syaitan. Masjid rumah Allah. WC rumah syaitan. Jadi munya masuk rumah Allah batis kanan, munya masuk rumah syaitan batis kiri. Berarti keluar masjid batis kiri, keluar WC batis kanan. Itu ta. Anu anzilun nasa manazilahum. Tempatkan yang mulia itu mulia. Ya kah? Tempatkan yang kada mulia itu kada mulia. Minta tangan kanan ada, tangan kiri ada, betis kanan ada, betis kiri ada. Nang baik-baik gawiannya kanan. Ya Allah, yang kada baik gawiannya kiri. WC batis kiri, masjid masuk batis kanan. Bahkan ulun lihat ada riwayat. Apa riwayatnya yo? Man bada'a birijlihil yumna qabla yusrahu. Satu riwayat qabla yasarihi idza dakhalal khala ubtuliya bil faqri. Siapa orang lalaki ka bini-bini ka masuk WC batis kanan, seharusnya batis napa? Kiri. Batis kanan masuk WC itu ubtuliya bil fakri. Orang itu kayaknya dibalaakan dengan fakir. Ubtuliya itu fi'il madi itu litahqiq. Ubtuliya bil fakri. Orang itu bisa ditimpa fakir. Apakah itu fakir hati? Nggih, fakir hati itu kada sugih hati gitu nah. Atau fakir awak, fakir badan. Itu teh.
boleh jadi atau pakir duit atau pakir ilmu. Jadi orang yang masuk WC batis kanan seharusnya batis kiri itu dibalaakan fakir. Dibalaakan fakir. Di mana berpikir tuh lah anunya nih nang riwayat nang kayak itu tuh. Ini barangkali sama ini munya kita memuliakan sesuatu yang mulia, ya kan? Kita memuliakan sesuatu yang mulia kayak masjid, gitu. Atau kita mensesuaikan sesuatu yang hina kayak WC, gitu. Munya WC nggih tempat najis, rumah syaitan, lalu batis kanan, wah itu kada tanasub, kada pas, kada sesuai. Kita masuk masjid batis kiri, masuk WC batis kanan, itu ngarannya kada bisa meletakkan sesuatu pada tempatnya. Barangkali nggih kita seandainya diisi ilmu, diisi kemuliaan, nggih anu orang kada menghormati kita, orang kada memuliakan kita, padahal di diri kita ada ilmu, ada kemuliaan. Ternyata gara-gara apa? Gara-gara kita kada bisa memuliakan sesuatu yang mulia. Guru tuh mulia, kita kada bisa menghormati guru. Biar pintar kita, barangkali bulik pada pondok, bulik pada pesantren, mengapa orang kada memuliakan kita? Wajar, waktu sekolah kada bisa menghormati peguruan. Nah di sini barangkali pakirnya, mudahan paham. Kita kumpul-kumpulakan ada beberapa perkataan ulama, ada barangkali beberapa riwayat. Nggih masalah WC ini ada 3 perkara ubutulia bil pakri. 1, masuk WC batis kanan, sudah tadi. Yang kedua ada riwayat, ada perkataan ulama, waman akala inda qadha'il hajat ubutulia bil pakri. Siapa qadha hajat, masuk WC, makan minum, itu dibalaakan pakir. Gitu tak. Ulun terdapat masuk WC rumah orang, nggih kada usah disambat rumah siapa, karena rancak saruan tenaiki rumah panitia. Sekalinya di dalam WC rumah orang itu ada asbak ruku. Jangan tersinggung, pun ada asbak ruku. Berarti kayaknya orang di rumah tuh sambil behira, sambil nyaman sekolah, nang di bawah keluar, nang di atas masuk. Besar kan? Itu makruh. Itu ubutulia bil pakri. Sama masuk WC batis kanan, ubutulia bil pakri. Jangan berokok di dalam. Ya ulun rancak babacaan ujar ulun bulan puasa nih, nah munya laki bisa berokok. Besahur itu jangan pukul 4 waktu. Jam 3:30, ini 1,5 jam sampai 4 jam lagi imsak, laki bisa berukuk. Ya nang tuntung makan behira sambil berukuk tuh laki, hendak kadin itu imsak. Ini data behira hendak berukuk hendak. Jadi mun bisa berukuk sungsungi sedikit besahur, kira-kira laki sawat berukuk. Mudahan paham insyaallah. Itu Jepang terdapat. Kenapa geran di dalam WC ada asbak gitu. Apalagi saat makan jangan. Nah itu mewarisi pakir. Ada lagi sebutan waman tamakhata inda qadha'il hajat ubutulia bil fakri. Di dalam WC itu bisa dibalaakan pakir, entah pakir hati dari ilmu, apakah pakir harta,
nggih, atau pakir awak kada sehat, pakir juga lah. Karena as-sihat ginaul jasad, sihat badan ini kesugihan awak. Itu tak. Ini seandainya berpilihan lawan yang hadir nah, berpilihan A lawan B. A hidup kada berduit cuma awak sehat. Kada berduit cuma awak sehat. B duit banyak cuma penggeringan. Pilih mana? Anak berunding dahulu. Banyak A tadi apa? Banyak berduit sehat. Kalau B banyak berduit cuma kada sehat. Badan sehat cuma kada berduit lah. Lawan banyak duit cuma awak kada sehat, penggeringan, dikit-dikit ke dokter. Kira-kira pilih A pilih B? Pilih C jer. Tahu wae ulun C itu tahu wae. Berduit lawan sehat. Mudahan berduit sehat. Amin ya Allah. Tuh kada memilih menguluh. Ada lagi yang ketiga. Man tamakhota inda qadail hajat. Siapa nang baludah, siapa nang memangus hingus, siapa nang waktu qada hajat itu dibala akan fakir. Ke dokter nih lah, tolak ke dokter, apa batukan sarumahan. Jadi ujar dokter, ampun maaf, adakah yang bisa beludah di dinding WC? Nah, sama itu dokternya kan, adakah yang beludah kalau yang batuk nih bedahak lah, badahak, lalu beludah ke dinding WC? Kada di apa? Kada di simbur, lalu inyat di karing di dinding. Kayaknya pulang ada nang masuk, kayaknya bakami bahir ada nang masuk. Sarumahan betul kan? Napa gerang itu nang virus kan bakteri kan ngarannya to. Itu nang tahiyat oleh orang nang masuk berapa ikong masuk. Lalu batukan, lalu gering, sarumahan beubat di mapa kada mawarisi pakir, keluar duit. Mudahan paham. Jadi dangarakan ulun ada 3 macam subuh ini nang mawarisi pakir. 1, jangan masuk WC batis kanan, sunatnya batis kiri. 2, di dalam WC jangan baroko, makan minum. Nomor 3, di WC jangan baludah, apalagi maludahi tahi seorang cuhjer. Nah dinta, jadi hati-hati nang nyata jer ulun tadi dokter tadi bukan dilarang baludah lah, munyas batuk keluar dahak ada mau bang ditabok. Maksud barangkali diludahakan itu minta disimbur. Bahari kan kadeda pang WC itu kayak di tanah, kayak sama itu. Jadi 3 macam itu dijaga. Nomor 2, yang kedua, waktu hendak masuk, jangan di dalamnya lah, hendak masuk. Iza aratum ad-dukhula, ketika engkau hendak masuk. Gitu, iza aratta. Mengata bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal habaitsi. Ini doanya, garisi bismillah, garisi a'udzubika. Nah, coba garisi bismillah, garisi a'udzubika. Artinya dengan nama Allah, hai Tuhanku, bahwasanya aku berlindung dengan engkau dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Rupanya di dalam WC itu ada syaitan, ada jin nang hala tadi ngarannya. Jadi syaitan laki-laki,
untuk jukurus syayatin dengan inasis syayatin, setan perempuan. Mengapa berbismillah? Mengapa ba'auzubillah? Ba'auzu di dalam sarah hadis tinggi ada dua rahasia. Mengapa jadi berbismillah yo? Oh ternyata bismillah itu lisatri atau lisitri an uyunul jinni. Berbismillah itu menjadi dinding. Karena kita masuk WC pasti kaspul aurat, membuka aurat. Mengangkat tapi kalau mengapa jadi berbismillah masuk WC? Supaya syaitan jin itu kadang melihat aurat kita. Ternyata bismillah itu jadi nur, bismillah itu jadi cahaya yang meliputi badan kita sekalipun kita membuka aurat. Paham? Cocok di dalam kitab Fathul Mu'in I'anah Talibin. Seandainya kita mandi batilanjang, karena mandi itu hajat, nang langkar itu betapih juga, jangan batilanjang. Minta lalu kita pacul pakaian kita, itu nang langkar dibaca Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Guru di dalam WC, guru dalam hati, ya kah? Nang langkar itu di luar WC bacanya Bismillahilladzi la ilaha illahu. Kada hafal guru? Kada hafal Bismillah. Bismillah itu sebenarnya cukup sudah. Apalagi bertambah alladzi la ilaha illahu. Cuma CCTV tetap kelihatan. Ini jin, ini malaikat, ini malaikat. Jadi bismillah itu jadi nur, jadi cahaya silau. Kada melihat jin itu kita nang bepacul baju itu kada melihat. Nah itu hikmahnya mengapa bismillah. Nah mengapa ba'auzubillah? Jadi ba'auzubillah itu hikmahnya pulang at-ta'awuz lidab'i min syarril jinni. Ba'auzubillah itu masuk WC untuk menolak kejahatan jin. Kejahatan jin. Ampun maaf. Tanung, sihir, parang maya, ujar. Itu munya kita bebacaan kadakana. Cuma munya kita di dalam WC, kan di dalam WC kada kawan apa? Itu bisa kena. Bisa kena. Jadi ada orang-orang berilmu dakwah ke pedalaman, padang keharingan, itu rupanya ada orang kada senang, sidin dakwah ke situ, itu lalu di parang maya orang, ditanong orang, disihir orang kada dapat, maanjul, orang bebacaan, guring bebacaan, makan bebacaan macam-macam. Gitu. Rupanya sidin kalumpanan, anak kalumpanan lah. Kalumpanan masuk WC bebacaan, masuk WC. Ketika masuk WC di parang maya orang kena sih dia, kena. Oleh karena itu ulun ada terdapat di dalam sarah hadis masalah doa masuk WC itu khubus dengan khabais. Kalau ini kan khubus dengan khabais ini mirip keterangan sarah sitin atau kita pikir yang lain. Khubus itu adalah jukurus syayatin, syaitan laki-laki. Kalau khabais itu inasus syayatin, syaitan perempuan. Cuma ada selain itu, khubus itu artinya apa? Kejahatan, syarrun, sururun, kejahatan. Parang maya, sihir, itu namanya khubus. Habais itu ashabus syar, orang yang diisi kejahatan. Orangnya tukang sihir,
Jadi jangan kada bebacaan masuk WC. Jangan kada bebacaan masuk WC. Sama bebinian nang bujang-bujang mun handak kawin, apalagi rupa bungas banyak nang handak. Munnya handak kawin tuh bepanghalat je urang beheri. Pinta barang baca nang Yasin, baca wirdul latib, baca ratib haddad, ratib atos, baca bepanghalat. Mengapa gerang? Anu rupa bungas banyak orang hendak sekalinya kawin ke sini sangkal supaya anu perang maya ditanong disihir supaya gila apa. Nah orang hiri dengki itu dintu nya orang hiri dengki itu parak lawan tukang sihir gitu tak. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Nafas fil 'uqad anu tukang tiup-tiup buhul tali tanong sihir lawan orang hiri dengki. Jadi hiri dengki itu parak lawan tukang sihir nang ulah nang pembenci macam-macam. Nah, jadi itu pasan ulun nang orang-orang nang langkar bungas hendak kawin banyak nang hendak ayo bepanghalat ibaratnya nang anu tuh kada apa jaga diri. Sebenarnya kita nih bepanghalat ta ibadatan mun sembahyang guring bebacaan bepanghalat namanya bepanghalat pinta cuma lebih di kita percayalah lawan jin percaya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Ada jin, percaya ada jin. Pinta bagusnya hikmahnya Tuhan mau ulah jin tak mau ulah iblis tuh pinta Tuhan mau ulah anjing supaya kita memaraki lawan ampunnya. Nah ini anjing pian nah anak maigot jauh hani tah itu hikmahnya hikmahnya supaya kita nang a'udzu supaya hidup ini punya rasa aman karena kada dekat Tuhan. Hidup ini punya ada rasa takutan lalu minta perlindungan lawan Tuhan. Sama itu hikmahnya. Nah sudah. Kemudian pulang sambungannya nomor 3. Setelah keluar sunat mengata gufranaka. Gufranaka itu tulisi 3 kali. Gufranaka. Itu di kitab fikih itu. Gufranaka itu ulun lihat di dalam kitab riwayat Siti Aisyah. Jadi Nabi Muhammad itu punya keluar dari kamar mandi dari WC itu Nabi kita mengata gufranaka. Atlubu gufranaka, ya Allah ulun meminta ulun menuntut keampunan pian ya Allah. Jadi riwayat Aisyah Siti Aisyah meriwayatkan gufranaka itu di dalam kitab fikih. Gufranaka itu takrar diulang 3 kali. Gufranaka. Mengapa jadi keluar WC gufranaka? Sawat keluar WC aja minta ampun apalagi tuntung sambahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Anu kaina dulu Allahumma antas salam wa minkas salam subhanallah. Anu lu baca istighfar. Kita ini sembahyang tempat mengingat Allah, cuma hati kita mahayabang. Tah juga mahayabang. Larut hanyut hayal. Nah ngelihat yang sembahyang subuh tak tinggal kunut tuh, mana sembahyang saurangan di rumah, mana kasiangan tak tinggal kunut lah pulang. Banyak banget panghantunya, banyak banget pangrusaknya. Nah itu. Jadi tuntung sembahyang baca istighfar. Keluar WC aja beristighfar, kok masa keluar sembahyang kada beristighfar? WC itu bukan tempat mengingat Allah, sembahyang itu tempat mengingat Allah. Lalu kita kada ingat Allah lah.
Nggih, jangan tinggalkan istighfar setelah tuntong salam sembahyang. Gitu. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apakah istighfarnya? Langkar benar. Nah, mengapa kita jadi membaca istighfar yo? Nabi Muhammad membaca gupranaka itu izharan lil ubudiyah, atau Nabi Muhammad syafaqatan li umatih takliman lahum. Nabi kita sayang lawan kita supaya melajari kita masuk WC keluar WC bebacaan. Nabi Muhammad tuh kada ujubillah ge Nabi Muhammad selamat. Nabi kita tuh maksum, Nabi kita tuh terlindung daripada jin. Jinnya berislam. Nah, diminta itu di kitab. Mengapa geran izharan lil ubudiyah? Nabi menampakkan kehambaan di sisi Allah. Itu hidup nih jangan sok pintar, sok beresih, sok motor aja nang bagus. Gitu. Lah Nabi Muhammad aja keluar WC gupranaka. Nabi Muhammad tontong sembahyang istighfar nang khusyuk tuh, nang hati ingat Allah tuh. Kita nang banyak dosa kada istighfar lah. Nabi kita nih melajari kita nih nang patut istighfar. Mudahan paham. Izharan lil ubudiyah wa syafaqatan li ummatih takliman lahu. Sama itu hikmahnya. Nah, mengapa minta ampun? Ada 3 buteng. Mengapa gupranaka dan gupranakanya talo kali keluar WC. Ini bulik nih kena masuk WC beritaan. Nggih, masjid di rumah boleh. Mudahan langsung mengamalkan. Nah, mengapa gupranaka 3 kali? Nomor 1 kita meminta ampun. Yang pertama at-taksir anidzikir. At-taksir anidzikir. Kita taksir itu kurang, kada kawa daripada berzikir. Di WC kada kawa berzikir. Kalau di dalam jamban la ilaha illallah, oi ditagur orang. Itu maayat di WC kada mau. Nah, dinto menyiir gen kada mau. Ulun bisi anak halus. Nya kekanakan panglah. Di WC menyiir. Khobbiri nak WC jadi jer anak ulun nang halus tuh napa bah jangan menyiir kada boleh kah inggih nak jangan berdiam aja khusyuk aja gitu ta kada lawasnya menyiir aja pulang. Astagfirullahaladzim. Kakanakan dipadahi lain nang tuha dipadahi maase munya ada tuha dipadahi kada maase kayak kakanak ngarannya. 1 at-taksir anidzikir. Nomor 2 mengapa gupranaka, mengapa minta ampun keluar WC? At-taksir anis syukri. Kita merasa kurang bersyukur lawan Tuhan. Makan nikmat kada, minum nikmat kada, bahira nikmat kada, bakamih nikmat kada. Jangan kada kawa bahira, jangan kada kawa bakamih, kada kawa bakantut aja nah. Usus napa ngarannya? Usus buntu. Berapa operasi? 10 juta. Contoh umpama. Berarti harga kantut tuh 10 juta. Ada orang wali nggih menanam bayi si raja. Apa raja nih berapa hari dah kalau kada kau bakantut takutan juga raja nih mati beta tambah kau kairir dah kada sanggup juga tabib dokter pengumuman siapa nang kawa maulah aku bakantut menanam bayi aku supaya kau bakantut separuh wilayah kerajaan ku beriakan. Ada orang wali tadi teh itu ambil sidin banyu baca akan sidin imbah diminum situ sini bakantut doanya mustajab Allah yang mengabulkan doa wali. Nah diletak jadi ujar raja nah aku berjanji separuh kerajaan wilayah ku beriakan
ampun maaf raja ulun tarima ulun bulikakan ka pian, ulun hendak beribadah aja kada hendak memikirakan pian aja betunggal, memikirakan umat raja ikam kada akon lain menerima separuh wilayah kerajaan kok. Ampun maaf raja kamurahan, separuh kerajaan pian tuh murah. Di mana murah? Tuh seharga kantut. Itulah harga dunia, seharga kantut. Jadi punya ada manusia mencari duit kahulu kahilir bejuhur kada beasar kada ke majelis ilmu kada, ya kah? Anu rugi. Mudahan hidup menggunakan akal, jangan gunakan nafsu. Si nafsu ini apa ada duit je hidup. Ini akal. Bawa hadir ke majelis ilmu, bawa sembahyang, jangan tertinggal. Pintar. Yang ketiga, yang terakhir, at-taksir anil masjidi. Mengapa kita gupranaka? Kita sadar, kita mengakui kita sembahyang berjamaah kada di masjid. Kita kada ke rumah Allah. Kita kawisi sehari berapa kali? Soal lama hitung kawisi sehari berapa kali? Rancak kali 5 kali 6 kali ada sako. Apalagi pengamihan. Rancak banget kawisi. Pertanyaan ke masjid suah lah. Jangan sampai jenazah kita, mayat kita aja masuk masjid. Waktu hidup kada pernah ke masjid. Ulun pernah ceramah arah ke hulu sungai, ada satu masjid ganal tulisan di muka situ. Punya perlu panitia masjid subuh ini mendengar juga. Ulah akan ganal-ganal di muka situ tuh. Napa tulisannya? Gambar capal di 2 buting. Tulisannya sama ini, jangan sakit hati kehilangan sandal di masjid. Rupanya kehilangan rancak sako. Sakit hatilah sandal kita kada suah ke masjid. Bujur kada? Jangan sakit hati kehilangan sandal di masjid. Itu dunia aja kawah aja diganti. Yang sakit hati sandal kita kada suah, berarti kada suah ke rumah Tuhan. Kawisi rancak hak gupranaka. Ya Allah ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Ulun ini bajiran lawan rumah pian, kada suah mah ilangi rumah pian. Hari Jumat aja beurak sajadah di timbok, dihiga paman pintol. Mudahan tersinggung. Paham ya kalau mendirolan? Waktu hidup ini nak ada suah ke masjid, pabila ke masjid, kawisi rancak ha. Yuk gupranaka. Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa apani. Itu hadis riwayat Anas bin Malik. Jadi Anas bin Malik hadisnya digabung dengan Siti Aisyah. Nah, dintar. Artinya menuntut aku akan keampunan engkau. Semua puji bagi Allah, Tuhan yang menghilangkan penyakit daripadaku dan mensihatkan aku. Berarti sakit parut itu nikmat kada? Bahira bakameh itu nikmat kada? Nikmat. Tuhan membuang penyakit liwat kotoran. Jadi penyakit itu keluar liwat awak, liwat kami, liwat bahira. Itu Tuhan mengeluarkan penyakit. Ya kah? Liwat apa lagi? Liwat paluh. Hidup ini mun kawa bepaluh. Olahraga kah? Gerak kah? Gitu tak. Nang orang kampung tuh nang bah mak pin kada usahin kapahumaan. Kami aja no punya segala iwak, segala beras, segala duit kami nanggungnya. Jaku itu jangan ditanggung-tanggung. Itu anu pian di rumah aja tasbih aja sebutik nah kada aja sih dia. Aku turun ke perumahan kada nyaman begana aja dia. Nah bujur juga lah. Orang hendak maulah gerak. Mudahan kita sehat panjang umur. Amin ya Allah. Yang keempat, jangan berkata-kata
dan bermain-main ya kah selama di dalam kakus. Ini di WC sawat menggambar, menulis-nulis, rupanya membawa pulpen kok, membawa sepedol, ditulis nah nomor kok ujar, nomor kok, rupanya WC pesantren, WC pas ini kada mengajari kada, WC pesantren. Ya kala yang begilir lelaki lawan bini-bini sekalinya menelponai lelakiannya gitu, menelpon lelakiannya mameskol, sekalinya dibalas beginiannya, siapa nih ujar, lalu dibalas ampun maaf jar hanyar membalas tadi belajaran. Oh kisah belajaran ini utak tembunau tuh kayak ini. Tadi mah ajar, oh berarti ustadz nih dinta. Saya berlanjut harau jadi bini kena berkisah ke anak enggak, anak betakon mak bah pian nih jadi kawin apa kisahnya WC beri supan gitu tuh gara-gara nomor di WC aja. Nah jangan coret-coret di WC. Yang kada senang lagi ada nang curitan di WC nang lanji nang kada bagus. Apa WC pesantren lah sama itu. Tak bagus WC SMP, tak bagus WC SMA nang sekolah umum. Ini manui pundukan ulun juga gini nih. Ayo kita sekolah agama, kelakuan beragama sama itu. Itu dicat putih pulang. Punya perlu cat hirang. Karena di sepiduli ditulisi macam-macam di dinding WC. Kada boleh di WC itu macam-macam. Ini betulisi teka-teki. Sesuatu apa semakin diobok-obok semakin membesar. Nah nang di WC tuntung deh behira. Lawas memikirkan nang. Astagfirullahaladzim. Ulun pernah WC batang sungai. Imbah duduk ke WC batang sungai ulun kancing lawang. Astagfirullahaladzim. Sekalinya di belakang gambar WC itu gambar bebinian kada sing bejuan. Astagfirullah becawat bakuku tangan. Uma ya Allah ya Rabbi. Siapa ampun jamban gitu ta? Disuruhnya mahayal. Kan ada aja makhluk kayak itu tuh lah. Itu kan berdosa gitu toh. Nah dikata. Dengarakan ulan. Di WC jangan omong, karahatul kalam fi khamsati mawadhi. Ada 5 tempat jangan berpandir. 1 di dalam WC, 2 ketika jima laki bini, 3 ketika membaca Al-Qur'an, ya nang Yasin kan sing tuntungan tuh. 2-3 ayat berpandir sarwan lah hari ini jar. Yasin dia pulang. Yang ada tuntung tuh. Jadi mau yang baca Yasin tuh baca Yasinnya dulu. Dan orang jangan dipandiri lah. Jadi jima, WC, baca Quran, khutbah orang khutbah jangan berpandir. Ini cok pentol paman 3 buting. Nah ditata. Yang keempat halpal jenazah di belakang orang mati, parak mayat jangan berpandir kecuali zikir. Jadi oleh karena itu nang 5 itu makruh berpandir. Yang kelima hendaklah memakai alas kaki supaya jangan terjejak najis barangkali dan menutup kepala karena ada riwayat jin itu jar duduk di ubun-ubun kita ketika kita di dalam WC. Paling kurang mun kada pakai tutup kepala tangan nih nah andak ke sini nah. Tangan kanan andak di sini nah. Ketika bahira bakami andak sama ini nah. Nah, sama itu telah. Kemudian pulang yang keenam, jangan membawa ayat-ayat Quran atau nama-nama Allah. Karena Nabi Muhammad ketika KWC sini memacul cincin. Karena cincin Nabi bertulisan Muhammadur Rasulullah. Nabi kita kada membawa ngaran Tuhan. Gitu. Nah, cuma ulun melihat di dalam kitab boleh membawa ketika darurat, pian berumroh. Pian berhaji, amin, mudahan umroh haji.
tas isinya Quran, isinya paspor, isinya apa lagi macam-macam itu jangan diandak di hilang jadi orang Arab pian ada bulik paspor hilang jadi bawa aja lawan tas-tasnya gantong di belakang lawang WC biar Quran di dalamnya. Mengapa gerang? Karena itu darurat. Anu bini ulun nggih lawan kawan bebinian di Mekah lalu hendak bakam nggih imbah itu betitip tas lawan kawan sekamar tapi imbah betitip sekalinya imbah keluar WC beudu dicari kawan kada lagi. Sekalinya tak urak tempat kalaluan imam lalu diburu orang di haga laskar. Ayo jauh ini kalaluan imam lalu kehilangan apa ada HP kan di situ untuk bulik kan dapat dinto untung hafal nomor laki. Nah, itu bebinian penting hafal nomor laki itu. Di mana laki berada? Itu tidak tetangis. Kita cari orang Indonesia aja lagi minjam HP ya Allah. Nah, itu jadi itu pengalaman pelajaran tak. Jadi mun kawa atau bawa aja sekalipun ada Quran di dalamnya bawa aja. Karena darurat. Yang terakhir, yang ketujuh, yang terakhir dan lain-lainnya tuh apa? Ulun isi sebuting padahal banyak. Napa yuk? Jangan membuka aurat kecuali sudah masuk di dalam WC. Ini gerigitan benar nih. Ketika haulan, ketika haulan, WC ini kan antri nih. WC ini kan antri. Yang gerigitannya itu belum lagi nang masuk WC sudah ada mengangkat tabih. Ya Allah ya Rabbi orang kampung biar di kota bagana tatap kampung ijabada tuh japa ijabada japa inta badawi bada tuh nampak bada jahluhu nampak jahilnya tuh nampak. Jadi kaina dulu maung kaina tanpa tuh kaina dulu masuk akan WC hanya 4 betakun adalah orang kayak itu ada bener hampian sako. Itu aja pasan ulan. Jadi punya antrian WC jangan maungkai tanpa kasungsungan masuk akan WC kancing hanyar beang angkat nih beangkat bedahulu burit kelihatan. Gitu. Ulun melihat di dalam tafsir Ahmad bin Hambal dapat ridanya Allah itu gara-gara sidin kada pernah mandi di WC betilanjang. Ulun ulang, Ahmad bin Hambal mendapat ridanya Allah gara-gara di WC kada pernah mandi betilanjang sekalipun saurangan. Sidin pakai tilasan. Adabnya luar biasa. Sebenarnya kita ini berbaju kada berbaju Allah tetap melihat. Mengapa jadi betapih, mengapa jadi innallaha ra'a muta'addiban. Allah melihat kita beradab. Sebenarnya kada berbaju kah Tuhan tuh melihat. Kada ada yang terdinding bagi Tuhan. Mengapa jadi kita berpakaian? Mengapa sembahyang wajib nutup aurat? Innallaha ra'a muta'addiban. Allah melihat kepada hambanya beradab. Adab itu di dalam sembahyang hukumnya wajib. Jangan sembahyang membuka aurat di WC aja. Jaga-jaga. Nah kemudian hadas tinggal situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana mamadha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana mamadha karami. Ya Rabbi bil Mustafa
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beuntung dunia akhirat. Amin ya.